Tikulandireni programu yathu lero ya Kandi Mverere. Nthawi pakati kunguza nkhani zosiyanasiyana zochitika mdziko mwathu. Kandi nkhani zokhuza zamalonda, nkhani zokhuza zandale, kaya ndi nkhondo limbandika katangale mdziko muno, nkhani zokhuza chitukuko, nkhani zosiyanasiyana. Dzina langa ndi Deus Sandram ndipo mwa nthawi zonse ndi nayenso mzanga amene ndikhale tikusakala naye nkhani limodzi. Chawes Banda, tikulandireni Bambo Banda mprogramu yathu ya lero ya Kandi Mverere. Ndathokoza kwambiri mkulu wanga Deus. Ndepa chatimanena kuti phokoso lochepa nkhani zochuluka fa nthawi makhala nthawi zonse yochepa. Chaka cha mawa 2005 tikhadi zisankho mdziko muno. Ndipo padakali pano zamba kali kutentha. Timnyenga ma convention zipani zosiyanasiyana zimene zifuna zatenga nawo mbali chaka cha mawa zikukonzekera pa chama tili bwino la Mchenga nkuyambira limodzi amalero eti. Zona. Ndiye apa taonako convention ya chipani cha Malawi Congress imene inachitika kupatsiro kwa sabata yathayi. Chaka sabata inonso tikumva za chipani cha DPP amene naonso akupita convention. Komanso posachedwa apa tikumva naonso APP akonzekera, UDF akonzekera, komanso chipani cha UTM naonso akonzekera. Afford na Afford sinave kwenikweni. Mbakuwa akuka ndi mafunde onse akonzekera. Koma chipani cha Malawi Congress chachisa msonkhano wake osankha adindo atsopano. Taona anthu atsopano komanso akale awikidwa m'mipando. Munaiona bwanji convention imeneyi Bambo Banda? Mwasanga Deus mmene wayambira nkhani ndikunena kuti zonadi nyengozi kunjaku kwacha. Zipani zayamba kukonzekera njira imodzi komanso chinthu chimodzi chimene zipani zimachita ndicho kapena kuti ndiko kuchititsa convention. Achite convention, asankhe adindo atsopano m'mipando amene akuona kuti ndokhulupirika, amene ali kuthekera komanso amene ali ndi mphamvu ndi zoyenereza kuti athe kutengera zipani zawo chisankho chimene chayandikira cha 2025 mu September chaka cha mawa. Chipani cha Malawi Congress zonadi masiku angapo amene apitawo chidali mu mzinda wa Lilongwe ku Bingu International Convention Center BICC kubweretsa pamodzi ma delegates akuluakulu achipani, mtsogoleri wawo Dr. Chakwera, onse adali kumeneko kukhala pansi kukambirana, kupikisana, kugwebana. Timaona makampeni osiyanasiyana. Yes. Mipando osiyanasiyana akukanganirana kuti kodi chisankho chimene chichiyenda motani. Koma mukandifunsa funso in general kuti kodi mwachiona bwanji chisankho kamena kuti convention ya Malawi Congress Party tikozonena kuti organization yabwino. Tikati organization ndikutanthauza kuti zokonzekera zikuoneka kuti zidayenda mmene anachitira plani komanso dongosolo lonse linaenda bwino. Ma delegates adafika kuchokera mphepo zonse zinayi ku Eastern Region, kumpoto, chigawo chapakati komanso kumwera, onse adasonkhana ndithu aini achewo ali nzigawo zawo zandale. Amazitcha kayachula kuti ka north chakuti ka south chakuti akuzidziwawo kaife silingazitsate. Koma tikozonenapo kuti onse adabwera azigawo zonse komanso aliyense amene adaonetsa chidwi pokatenga zikalata kaya ma nominations mmati kuti apikisane nawo analoledwa, anapatsidwa mpata kuti atero. So tikakamba za organization tikozonena ponena kuti ayi organization idali bwino, zinthu zinaenda bwino komanso discipline kapena kuti khalidwe ndi kusunga mwambo mmene aini achewa amadziwidwira ngoja zinayi zonse zidaenda bwino kufika pa mapeto kuti onse amene adapikisana nawo adapikisana, owina kuwina komanso amene adaluza nawonso nkuluza machifatsi. Anthu amene anapikisana nawo amene asankhidwa m'mipando. Yes. Zachitika mwachilungamo zipenezi. Funso limeneyo ndi lomwe tikoza kufunsa tsiku la anthu sanodzere pena pake nake nkuchitapo zawo. Ayi ndithu tikozonena kuti officially kapena kuti mwadongosolo mene lidakonzedwera kuti liyendere zikuoneka kuti zonse zayenda bwinobwino. Chifukwa chonena kuti wina aliyense amene adaonetsa chidwi kuti apikisane nawo ndithu anapatsidwa mpata otero. Of course lisadafike tsiku panali mapokoso kukokana hayi wina yake zina lake silikuoneka kuti zakhala bwanji mpaka na exactly mpaka na ukafika court pamene pajapa kena kunguzafika kuti court likuti ayi sizidaende bwino, chigamulo nkubwera ayi inu simunaziyendese bwino, inu akomiti yaikulu ya MCP simukuchita bwino, zinthu
zinthu simukuziyendetsa bwino tatereni aliyense muyenera kuti mumpatse umwayi akapikisane nawo chifukwa chona kuti zipani ndi instrument kapena kuti vehicle yokwaniritsira constitution kapena kuti ma provisions kapena kuti zimene lamulo lalikulu la dziko limanena. Adakamba pacho chonena kuti zipani zili pamenepo kuti zingokwaniritsa zimene constitution kapena kuti malamulo akulu a dziko amanena. Amatanthauza kuti Deus ningoyesera kusakatula mang'ono. Abwalo amatanthauza kuti ngati malamulo akulu amanena kuti munthu wina aliyense ali ndi ufulu otengapo nawo gawo pa nkhani ya ndale komanso kuchita associate ndi chipani china chilichonse chimene akufuna. Zipani zili pamenepo kuti zingokwaniritsa zithandize chikhumbokhumbo chathu, freedom of association, freedom of political participation. Lamulo lathu la chipani limateri titunena kuti azaka ziwiri zokhamina ngani tuinali pamene mna kuti ayi inuyo apapa zinthu simunaziyendese bwino tiye titsatire zimene lamulo lalikulu likutani likunena. Angakhale mukunena kuti izi zinza ku chipani koma malamulo la ku chipani limene limayendesa chipani cha Malawi Congress Party silili pamwamba pa lamulo la constitution. Chifukwa kamena kuti lamulo lililonse laling'ono limene lizakhale in conflict ndi constitution, lamulo limenelo lizapangidwa render useless kapena kuti invalid, silizagwira ntchito. Chifukwa chake mabwalo anakula mphamvu ku Congress mphamvu zinachepa. Chifukwa chake atagamula zimene zija zinapezeka kuti Congress chifukwa ine achewa amazitchula kuti amatsatira democracy, amatsatira lamulo. Taona ndithu akumvera lamulo koma anamba so pipado mpaka nakapanga abiru achimwene zimenezo Angerezi zimene zimachedwa kuti kicks of a dying horse or it is a fight to nowhere. You cannot fight the law. Mfake muona kuti pakuthapa zonse mtsogoleri wawo Dr. Chakwera anauza kuti izi zimene mukuchitazi sizitithandiza. Tiyeni ngati timanena kuti ife ngoja zathu 5 imodzi mwa iyo kukhala rule of law, tiyeni timvere zimene mabwalo anena. Aliyense amene akufuna kupikisana nawo tiyeni timlole akapikisane nawo. Ngakhale mwina anthu adadandaula kuti mwina chiganizo chonena kuti lola aliyense chidakhala chidabwera mochedwerapo. Of course zimene zonse zingalephere ndizoona adi chidabwera mochedwerapo koma ubwino wache ndionena kuti tinene chochi maganizo manga ubwino wake ndionena kuti angakhale chiganizocho chinabwera mochedwerapo koma ochita kampeni adayatachita kale kechani kampeni ochita kampeni adayatachita kale kampeni chiganizocho chabwera ndiye kuti amene adakonzekera kuti ukavotera wina wache zoti chiganizo chabwera mochedwa amongst the delegates sizidachita affect. Komabe chawezi pale anthu ena akuti they were affected. People like Uladi Musa, I mean, from nowhere, and I said, I think someone akangala tsekula. Na leso ni dani? Kodi baja mafuna mpando wanja Uladi Musa mafuna poyamba kafuna vice president. Kena ganza nenoria. I think campaign director. Campaign director. Yes. Umene wapita kwa Moses Konkuyo. Mukona kuti Uladi akanatha kutenga? Yeah, kuma zinali koma delegates. Yeah, ndikufusa. Zinali koma delegates. Sana bisana kodi? Sana bikisane nawo. Komanso ureno katwa ina Kenison azimaveka so na wonso okanga luda akufuna bikisane nawo. Yes. Komabe ndibafuna nditsirikepo za mipando iwiri imene inali highly contested. Mpando wa first deputy president wa chipani komanso mpando wa secretary general. Pamene panali anthu ambiri komanso padali ngati kutentha choncho. Kobasi. Ungakambe kuchani za anthu amene sana sankhidwe maudendomu ulendo wa Mumba ulendo wa nyama zikulu keni zikhale ng'oma komanso pali na ulendo wa simplex chichola ungakambepo how was the reaction like from anthu amene wawa mwasanga Deus tikoza kungonena kuti ndi bwino kuti anthu ambiri adaonetsa chidwi pa mpando umene wa first deputy president wa chipani cha Malawi Congress Party palali bambo kodi pachati automatically umakhala running mate. I'm not very sure. Kudi prerogative ya president yosankha running mate kodi aichotsa zimenezo tizitanthauzira kutsogoloku tikafufuza mwachifatse uno ndikandimverere cholinga chathu ndikupereka uthenga olondola tifufuza tizaone kuti kodi ku Congress amati chani komano ndi 50% plus 1 Deus sunganeneretu tidadzionapo zimenezi mboyomu nthawi ya 2020 fresh presidential kudali bambo Malemu Sidikimia bambo Sidikimia Malemu adayikidwa pambali president Achakwera adapanga mgwirizano ndi Dr. the late Samuel Chirima just after endorsement from the National Executive Committee. Exactly. So that's what I'm saying kuti
silinganeneretu kunena kuti kodi prerogative ya president kusankha running mate ndiye kuti imafafanizidwa automatically munthu akakhala ndi first vice president wa kuchipani cha Malawi Congress Party. Zimenezo tizifufuza timve tidzauza anthu pano pa program yakanimvere. Koma ndi makamba apo unena kuti mukati muonesetse bambo engineer Vitumbiko Mumba adapatsidwa mpata opikisana nawo, bambo Zikhale Ng'oma Nyama zikuluzikulu adapikisana nawo, padalitso ndithu bambo Kesi Msukwa adaliso pomwepo, mai Catherine Gotani Hara amene apambana nawo adali bati adali pomwepo, paso bambo Daso adali bati adali pomwepo. So mukoza kuona kuti aliyense adaonesa chidwi kaya kunkuya nayo pomwepo. Exactly, koma adi he pulled out last minute. Yeah, koma si results amoneka kuti anapikisana now. Yes, anapikisana now. Ine koma ndafa ngati kuti adachita pull out. I think he came third if not fourth. Third if not fourth. Yes. Oh. Yes, I think he came third. Oh. Yes. Number 4 pana zabwera Azikale. No. Number 4 pana zabwera Adasu. Adasu. Yes. Azikale nakhala bati. Azikale anali chakumapeto. Chakumapeto. Timozinda ajeka chile. So, nkhani ndionena kuti ku Malawi Congress Party democracy yo ikone Angereza amati semblance. Semblance ndi an outward appearance. Chabwino inu mkati mwanumo mukhale kuti simuli zimenezozo. Koma kunja kokhapo maonekedwe zizioneka kuti zinthu mukufuna. So that's exactly what I'm trying to say. Unena kuti mukoza kuona kuti kunja kokhapo anthu adapikisana. Mipando yonse ikulu anthu adapikisana. Mwina kupatula mpando wa president okha wa Chakwera. Komanso I think mpando wa director of recruitment. Exactly. wa Kazomba balibe opikisana. Now so mukoza kuona kuti mpando wa president padalibe opikisana nawo kwa mipando ina yonse. First vice president, second vice president, publicity secretary, komanso mukakamba za secretary general umene mpando umene wapita kwa a secretary general wapita kwa bambo Richard Chimwendo Banda. A first vice president wapita kwa mai Catherine Gotani Hara amene ali a speaker a nyumba ya malamulo ku parliament. Pamene a publicity secretary funso limene anthu amafunsa kuti kodi zidakhala bwanji mai Jesse Kabwira. Yes. From nowhere bouncing back. Yes. And the landslide anachita sobwino kwambiri mafuta ambiri ananda mafuta ambiri kwa basi. Kusanda amene almost double mafuta amene amapikisana nawo. What do you think? Ndifuse kwa maganizo. Yeah, in the host. I'm the host. We're not so surprised. Zakabwira campaign good. I need to ndale zimatero Deus. Akuti tu mundale anthu akamati yes nthawi zina amakhala kutanthauza no. Nthawi zina anthu akamati no amakhala kutanthauza yes. So koma chachikulu ndichionena kuti zaenda mmene zililimo. Chipani cha Malawi Congress Party convention yake yachitika, president wao Dr. Chakwera, first vice president mai Catherine Gotani Hara, tikumva kuti position imene amafuna mai Abida Sidik Mia ya second vice president akuti chipanga decide ndi chipani timvetsedwa bwinobwino kuti kodi dongosolo lake liyenda motani. Kodi zimene zayendanso bwanji. Ndizomwe ndikunenaso kuti zongo ma deputy but all the deputies akuti asikonza aine acheyo then atiusa kuti kodi ma deputies zinthu zake ziyenda motani. Publicity secretary mai Jesse Kabwira onkonda mango kuti JK is back. Timva kuti one of the most vocal personalities ambakale kulankhula think namva nditha kulankhula nkhani yokhuza mgwirizano wawo ndi chipani cha PP anapanga ku comment. Koma mwina tisana video nkhani ya chachiwiri tikati kumaliza nkhani imeneyo yambayi tipumeleka ipo ngono timwene madzi. Tikulandeni gawo lachiwiri kumansolo tsiritsa programu ya trailer yakandimverere ndedu kutambasula nkhani zokhuzana ndi misonkhano ikuluikulu ya chipani cha ndale pokonzekera zisankho zimene zinchitika m'dziko muno chaka cha mawa cha 2025. Tinayamba kukamba nkhani yokhuzana ndi convention imene chipani cha Malawi Congress, chipani cholamula, chinali nayo kumapeto kwa sabata yathayi. Ndi tinaona achakwera chawezi akukhala nawo convention mpaka kumaliza usiku osagona anatizunziranji kodi munthu wankulu wali kunayi kuzizunza ndibona ngati choncho ndakase kumene kuja sikuzizunza. A president ndi a president achipani osati pa pepala.
ndi president wa chipani ochita-chita. Si president wa chipani pa pepala, si president wa chipani pa nsalu, si president wa chipani pa ballot. Si figurehead jabe. He is supposed to be there. Amenera akhale pamene paja aonerere mwambo waukulu umene umabweretsa mipando anthu owathandizira popita ku chisankho. So Deus kukuyankha funso lako sikunali kuzizunza, anali akugwira ntchito ya ku chipani, anali akuonesetsa pamene paja pakhale discipline, pamene paja pakhale fairness, pakhale credibility. Imene ija inali demonstration ya commitment kunena kuti iyayi ineyo ndi amene matsogolera chipani cha Malawi Congress Party. Msonkhano umenewu osankha publicity secretary, osankha secretary general, osankha general, osankha treasurer general, osankha first vice president, osankha second vice president. Ine ndikhale pomwepo. Kunali kugwebana kumusiku. Ine mukuzoa zimetandauza. Khani ukafika mpaka na kukoti wakuti asapikisana nawo chani. Kumene kuja kunali kugwebana. Deus, if the president was not there, akanakhala kuti achakwera padali pepo. Who knows? Pakati okhala kachipwirikiti koma pena pake mana kuti munthu wankulu ali pati alipo mpano. Ngati timakoka na kuseriku ulemukeno utani ukhalepo. Panali nduna koka na mepa. Anthu Deus anasitika makobiri. Inu mukumva ndalama zimene amatusa zopangira kampeni. Ndalama zimene zimukuona ngati zingangopita chisawawa. Wamba pamayenera kuti pakhale discipline, pakhale mwambo bwinobwino, bata komanso kusunga mtendere. So zimene zija kuti zichitike, Achakweratu is a psychologist. Achakwera is a philosopher. Amadziwa kuti iwaja akangosinza, akangodzera, akangochoka pang'ono kuti iyayi ndibwera kayi ndipite ku nyumba ndibweraso, akanatha kupeza pali mapokoso. Komano agawane ndanzawo chinsisi yosagona. Fana kasi anzawo ena amene anaina usiku menoja anakanikopirira. Ndi nkhani yomwe anyamata so ena surprisingly anyamata ena oti umapeza ndibiza energetic. Ndimacheza ndi sister wanga kuti musaiwale etu Achakwera ni mbusa amachita ma overnight. Auti zathandizira za overnight. Insight hii amanuza experience ya overnight. So akuti ma overnight iwaja siko yamba. So inu amene simuchita ma overnight yambani lero kuchita ma overnight. So timanena kuti zimene anachita iwaja kunali kuonetsa kuzipereka kuti ya chipani ama chikonda utsogoleri wa kuchipani ali nawo sikuti amangotsogolera boma lokha komanso kuchipaniko akutsogolera ndipo he is a present and very fit president. Sada sinze very fit. Mphamvu zidakalipa. At 66 if not 67 years or at 67 years of age adakali mnyamata mphamvu zidakalipo akoza kukhala usiku wonse kucha kwango sukusula kunyumba ndikubweranso kuzakhala nawo masana osaodzera osagona. Vote ili yonse minute by minute the president was there kuonesetsa kuti zinthu zonse ziyende bwino. Chimene manena chachikulu Deus kupezeka kwawo kwathandizira kuti pakhale fairness, pakhale credibility ya ballot, komanso paonese kuti panali discipline. Zimenezi zathandizira potenga commitment imene achokera kwa president. Akanapanda kutero ndithu akanadzachitidwa blame kuti mwanalola bwanji anyamata anu ana anu achite mapokoso atemane akwebane inu munali kuti. Chabwino. Nkhani yachiwiri nacho chipani cha DPP pa 17 komanso pa 18 imene sabata ino nachonse chakonzeka kuchititsa msonkhano wake waukulu. Yes. Holo yako Mensa muzinda Blantyre. Tiyembekezere chani? Chachikulu chonena kuti Deus nkhani ndionena kuti kunjaku kwacha tikumayamba choncho nkhani zipani zonse zikudziwa zona kuti tikulowera kuchisankho. Palibe chifukwa chogonera, palibe chifukwa chochitira jenkha. Nawonso wa DPP aona kuti chipani chachikulu cha Malawi Congress Party chimene amalimbana nacho chapita convention. Nawonso ana kuti iya ifeso tisachedwe tiye tipite convention yathu. Mapokoso onse amene alipo pakatipa atha. Kulibata ku DPP pakali pano kulichete akakhale kapokoso kamafuna kazituluka pakatipa komano pano panawonso wana kuti yayi ndi nthawi yoti abwerese. It's not necessary. Aona ndi nthawi yoti abwere pamodzi akambirane asankhe mipando anthu amene akufuna kuti athe kudzapikisana nawo. Ndiye nawonso wa DPP akonzeka pa 17 ndi pa 18 kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre akhala nawonso akusankha anthu mipando yawo ngati chipani. Zikumazaoneka kuti pali ma similarities pakati pa convention ya DPP komanso convention ya MCP. Machitsanzo mpando wa mtsogoleri wa chipani ukangati kupita swano post ku MCP naona Achakwera opanda opikisana ku DPP nakonso tikumva kunena kuti palibe amene wakatenga nominations kuti akapanga challenge amuthalika akuti alipokha kulibe opikisana nawo. Funso limenelo Deus funso labwino kwambiri loyenera kuti tiliunikire mwachifatse. Ndizoona tingoyambira kwa Achakwera
achakwera kuchipani kwawo cha Malawi Congress Party adagwirizana kunena kuti iwowo apita pa mpando wa president opanda opikisana naye ndipo zayendadi chomwecho achakwera abwerako convention adapitako ngati president wa MCP abwerako so ngati president wa MCP kuchokera mu mgwirizano umene adagwirizana palibe ndi munthu mmodzi yemwe adatulukako mbuyomu olo zaka zingapo zapitazo kunena kuti afuna kupikisana nawo achakwera convention ya 2024 ikachitika mdziko muno zimenezo zayenda choncho palibe mana challenge ndipo palibe ndi dzina limodzi lomwe ine ndidalimva inunso mudalimva anthuso amene adalimva kuno ku Malawi koma kusiyana kumene kukubwera Deus pang'ono pokha ndi ku DPP ndi kwakuti ndizoona zikumveka kuti Mutharika akupita ku convention kukayima opanda opikisana naye koma ndizoona kunena kuti iwo akupita adi opanda opikisana naye kapena apachitika zinthu zina ndi zina zimene zapangisa kuti ena abwerere pambuyo akhale ni mantha anjenjemere anene kuti iya tikangotumphukira aona ngati ndife owukira mutanthauza chani ndikutanthauza kuti inu dzina la bambo Joseph Mwanamveka simunalivepo kuti akufuna mpando umenewu wa president ku DPP inu dzina la bambo Bright Msaka amene ali vice president wa DPP ku Eastern Region amachokera ku Machinga simunalivepo kuti mpando umenewu wa president ku DPP akufuna simunaone pa Msaka atakhala pansi atayala nsalu ya DPP akufuna akuchitisa press conference okhaokha kuti nawonso akayimira mpando umenewu wa DPP inu simunamve Msaka akulankhula inu simunamvepo bambo Dalitso Kabambe kuti mpando umene wa DPP wa president akufuna mpaka nanena kuti yayi ine basi ndikuchokako ku DPP chifukwa akaniza president zomwe ndikutanthauza ndikuchokako ku DPP ndikupita ku UTM mwina ku UTM akandiganizira mpando wa president ndimalize sorry Deus ndimalize ni bambo Kondwani Nankhumwa ena onsewa ayikidwa chalapati pakabwa tsopano bambo Nankhumwa chifukwa choti amaoneka kuti mphamvu kuti ine sindilola ine sindivomera kuti munthu opyeze bambo Nankhumwa ndadayira chopirikisidwa kuwathamangisa mchipani kuti yayi iwe sungapikisana ndi Professor Mutharika so ndimafuna nene kuti Angereza amati to juxtapose to do juxtaposition is mmatenga chithunzi kuchika apa mmatenga chithunzi sochira kuchika pati nkuchika apa nde mmafanizira nene mafuna nene kuti mukafanizira ku Malawi Congress Party kwa Achakwera kulibeko iwina aliyese amene atuluka kuti anene kuti afuna kupikisana ndi Achakwera palibe ni munthu mmodzi yemwe nzifaka Achakwera apita unopposed koma mukachita juxtapose ndi ku DPP ndi Mutharika muzaona kuti kwa Mutharika kudali Msaka kudali bambo Nankhumwa kudali bambo Kabambe kudali Mwanamveka komanso kudali mkulu wina ndangomwiro la zina lache onsewa Deus mpando akadama komano onsewa Deus mpando wa maufuna koma bambo Mutharika ndi mphamvu zawo ku DPP ko agwirizana kuti anzawo aponde kumene iso izizi Deus anapereka tumwayo nena kuti ma nominations ati mukhoza katenga nominations Deus ndipeni mfakire mena kuti at least there has to be some semblance of democracy semblance ndikunena kuti aloleni anthu apikisane nawo ngati Mutharika akufunidwa akafunidwe pa ballot that's the semblance of democracy alola sana zalenge mapepala zomwe ndikutanthauza kuti inu DPP maidziwa inuyo DPP maidziwa kunena kuti ukangoyerekeza kuti ufuna kulimbana ndi wamkulu kumene koko DPP maidziwa ngati inu simunamvera interview imene amapereka Nankhumwa amafotokoza kuti machimo oto amene adachita achilima ndifuna nene mukamva interview imene amachula Nankhumwa amapereka interview pa Zodiac aonena kuti chimodzi mwa machimo amene adachita achilima mbomo ndikukambapo kuti kupereka chitsanzo he gave an analogy ya zinyama nena kuti zinyama zikamayenda zimakhala ndi mtsogoleri uja akati watopa akuti nyama ina imasatenga utsogoleri uja akuti achilima ankapereka PowerPoint presentation kuli Mutharika kuli anthu a DPP ali muchiwani cha DPP so pogwiritsa ntchito analogy kapena chitsanzo chimenecho chokuti mtsogoleri pazinyama paja nyama imene kutsogolera ikatopa pamabwera ina imatenga udindo otsogolera uja awoti atachita interpret kuti iwe ufuna utenge udindo wa Professor Mutharika so I'm saying kuti mukazaidziwa DPP muzadziwa kuti DPP imatanthauza Mutharika no one else can take that position as long as Professor Mutharika is there ndeti makamba kuti
ku convention iko akukachita rubber stamp ma delegates oposa 2000 akupita kukachita rubber stamp dzina la Professor Mutharika against the political will and aspirations ya anthu enaso amene amafuna. So mafuna kuti mukati muyang'anisitse simungafanizire kuti ku MCP ndi kuzaenda bwanji unopposed ayi enawa afundizidwa chithonje kamwa asalankhule anakhuma adatha kuteka mwina achipani wankuondetsetsa Mutharikayo chifukwa mwina sanafune kuti ena ake akhangalaro strategy tikozolera kuti kozokhala strategy yawo koma kuthekera kwa Mutharika kuendesa chipani komanso dziko atatata pambana ndikotani makamaka polinga yendezeka zawo mwina machiduliro kwambiri masa kwambiri Deus funso limene ndi funso lalikulu facho kuti tizidziwa kuti president akawina ku chipani ndiye kuti akwazika no pa national level ku chipani ku party level akabwerano wawina ma general elections ndiye kuti wakadzipereka kuti no akhoza kukhala mtsogoleri wa dziko tiye tikumbukire Mutharika by today ndiye sanizaka 84 yes 84 he's going to be 85 next year he will be 85 next year ndiye ofuna nene kuti mukumbukira 2019 komanso 2020 Mutharika kampeni ya 2019 komanso 2020 sadaende maulendo okachita kampeni oposa 6 amatuma atupere muluzi amatuma gulu Mutharika amakukhala pakhomo fewer campaign trails did he carry out in 2021 ndiye nthawi imene ijayi he was 5 years younger mukupetsetsa adali ang'ono ndi zaka 5 nthawi imene ijayi 79 80 exactly ndiye panopa he is 5 years ahead or he has advanced in age by or with 5 years ndinene kuti nthawi manager Mutharika adali ang'ono ndi zaka 5 koma adalephera kuchita kampeni yomveka bwino chifukwa age was already taking a toll on him apana tisamaname ilili ndi thupi tikamakula zina zimayamba foka ndimene kuti koma mene anena kale kuti ngati of course didn't asimana nena akuti ngati meja 2019 2020 adalephera kuchita kampeni bwino ali ndi zaka 5 zochepa panopa aonjezera zaka 5 oda Mutharika akawina ku convention ya DPP akazakhala zaka 85 adzakwanisa kutsogolera dziko lino ukayangana zimene amachula Angerezi kuti the physical demands and the mental demands of the presidency akati awina kunena kuti pampando mene uchawo chachiwiri nofuna ndipereke chitsanzo ku America kuli bambo Joe Biden you know bambo Joe Biden ali ndi zaka 81 yes 81 ndi ang'ono kwa Mutharika kwa panopa already mukaona bambo Joe Biden akumayiwala mukaona mene adachitira fair debate ndi Donald Trump mera adachitira debate yawo kuwafusafuso apezona kulankhula zosamveka akuyiwala zinthu zina sangaya kule opanda teleprompter 81 years amakula musiyana that's very true Mutharika atafusa kuti iyayi mundiza kama kuda kuti iyayi I know myself I've been living in this body for 80 something years but nimafuna nene kuti in all fairness zaka 85 kumpasa munthu kuti akhale pa mpando it is not fair kuti alamulire dziko nimalize chonchi Deus popereka chisanzo mbomamu anthu retirement age ndi 60 madziwa zimenezo yes munthu akangofika zaka 60 wakula achimene pitani mukatani mukapume munthu uto kuti ali ku office mira ka office ka kwa DC biza uthamanga mapepala akungothamanga ndi mapepala ku office kwa DC mira kuyanga na social welfare koma wafika zaka 60 akuti akapume amene amango yakanira ka office kakang'ono akuti 60 wakula akapume ndiye wina ali ndi zaka 85 mufuna mumpase ntchito yoyang'anira dziko lonse la Malawi pena pache Malawi tiyambe kuganiza bwino potsiriza Deus nofuna ndipereke chitsanzo chimene naye achakwera atawina president mu 2020 mu speech yawo ku Kamuzu Barracks adanena kuti ndi chikhumbo changa kuti ineyo ndikhale munthu otsiriza kuchokera mu generation yanga kukhala president wamkulu mdziko muno amatanthauza chani amuluzi adakula ndi generation pachitumbu kati mati nthanga kapena kuti mbado o size yawo kutanthauza kuti achakwera amene kuti mu nthanga yanga mu mbado wanga mu size yanga ine ndikadakonda dziko lino ndikhale omaliza wamkulu kulamulira dziko lino the rest amene azibwera after ineyo azikhala achichepere ndeni matanthauzo naye kuti muona achakwera akula he's 67 but fairly okay so matanthauzo kama maliza ka awinaso ka sawina koma amene kuti akamati akumaliza iwo obwera winayo adzakhala ocheperako chani zaka muona achakwera
muona Joyce Banda, muona Amulusi, muona Amutarika ndi anthu akuluakulu amatanthauza kuti wina obwerayo adzakhaleko wachichepere kuti mwina make dzikoli lizisunja. In 30 seconds kwaitandidwa zipani zingapo ku convention. UTM aitanidwa, FORD aitanidwa, IDF aitanidwa, zimene zitonthozo chani? Tikozonena kuti 30 seconds. DPP afuna akonzeka pansi kuti mwina make alliance isawavute. Koma kunena chilungamo, convention is an internal affair. Convention is an internal affair. Izizi nza kuchipinda. Ngatafuna kuti apange maubale amenela kuti akambirane kaye nkatimu apange convention kena baone kuti apanga bachi. Koma izizi, these are their choices. Ali ndi ufulu oita namena kufuna. Komanso oita nido awo aliso ndi ufulu opita kapena osapita. Tikatero ndithu tafika pa mtsizo program ya lero yakanimverere. Pokoso lochepa koma mfundo zambirimbiri tiyamikire kwambiri bambo Joyce Banda kuti naliso limodzi program ya lero yakanimverere. Kufikira sabata mawa kumulisa bweso program ina yakanimverere. Dzina langa ndine Deus Sandram ndingoti mwakoma nonse.